Goroki Asuk émnam dolu dé, buluk dolu dém Ukuti égom émdak, odo, Ukuti dolu do, muyumké yumé 12ta ro, mane sumyo upak lendung émnam pagé tatparung, aro. Hello guys, kumríksudung, Takam Mising réngama, sodiya rokké burolipé Sibamili YouTube channel kané Takam Mising réngam kumríksudung, siloké anu video sépé. Guys, nolu thumbnail aro title ém kala kinnungai upé sí video sé oko video hono mílo, Goroki Asuk émnam dolu dé, buluk dolu dém Ukuti égom émdak, odo, Ukuti dolu do, muyumké yumé 12ta ro, mane sumyo upak lendung émnam pagé tatparung, aro sumyo lenna buluk dolu raijé gíkumsula manpakdung, he sumyo rém guys, odokké video réngam dak ajjoko nolu dekhaibiye, nolu odokké video sém katil lulaka, odokké anupé gan kídí dé, please like, comment, share and subscribe pé mipansika, odokké guys, émpagé video sém kapolai agode rokké. Odokké guys, nolu émpagé totsulangka, sumyo upak ater ater pé gíkoyoka, mane upak aipé toram sulangka nolu, mane sumyo lendung kerang kera so píbom na gírubo, ngoluk sé Solisuk dolu so píbom písayom na gírubo, muyum mane Goroki Asuk dolu ngolu 12ta bajar do mane sumyo lenna émpak tani gíkumsula manpakdung, buluk dolu dokkom sumyo katogom émpak bomna rémpé sumyo ré manpakdung. Odokké guys, émpagé nolukom toram sul lutoka, odokké ngoluk kasa sopé ngoluk sé dolung kírí sopé píngangam dandubong. Odokké. Katokune motamuti kiki lela doko. Kiki lela lahile. Kiki lela lahile. Kilometer no obdobi dakbo. Odokké, ngo mo na. Odokké guys, nolu video rém kato pura odokké aipé toram sulangka, Goroki Asuk, Ukuti dolung lo lendubong, odokké sé ngolukké Solisuk dolu sé gangkolo bejek lagibong, sim katere gaibong, kase aipé toram sulangka ajjung kokang maluk yoka dukan pakan pé, odokké guys, siroké video sé bacha ko nolum sé, information ko bipé émna sé video sém bonaitung, odokké guys, émpagé anupé gan kírí please like, comment, share and subscribe pé mipansuka, odokké guys, siroké video sé gobong.